18.15 Uhr fängt's an. Aber ich werde vorsichtshalber früher losfahren, weil man weiß nie, ob unten Stau ist. Irgendwo hat die, die Wohnungsschlüssel. Nee, hier sind sie nicht. Ist man schon durcheinander? Ich finde meine Wohnungsschlüssel nicht. Das ist wahrscheinlich die Aufregung. Ah ja, hier sind sie, in der Küche. Lieber ein bisschen früher losfahren als zu spät. Macht garantiert auch keinen guten Eindruck, wenn man zur Anhörung zu spät kommt. La Svizra ha la pli pretensiusa procedura da natiralisaziun da l'Europa. I dat in sulet passaport, ma passa 2000 modas d'obtegnair el, tuttina bleras sco vischnancas en il pajais. En mintgina da las quatter regiuns linguisticas avain nus chattà autoritads communalas che han avert las portas da lur audiziun da natiralisaziun fitg confidenziala. Durant questa etappa decisiva ston ils candidats sa dar fadia davant ils commissaris per cumprovar lur Swissness e mussar ch'els enconuschan quest pajais en il pli pitschen detagl. Far Svizzers bainvegni. Solenthal, Bildung, Linert, Gesellschaft, Hermann, Schnellmann, Landwirt, Schnellmann, Linert und Homberg. Avant set mais era Andreas gia vida d'emprender, ma lezza giada per l'examen chantunal per daventar svizzer. Quel ha el dumagnà cun bravura. Oz è la situaziun in'autra. L'oriund tudestg da l'ost sa prepara per il discurs cun l'autoritad da sia vischnanca. Ist alles okay? Du, da habe ich noch eine Frage mit dem Privatkreditvertrag. Da. Da haben wir ihm die Frage auch gestellt. Er hat damit zurückgeschrieben, das hätte er gebraucht, für seine Pensionskasse zu verbessern. Er hat da explizit Einkäufe gemacht in die zwei Säulen. Und er hat mir, darf ich das mal schnell? Curt avant che la retschaiva Andreas va Anina Hermann atras ses dossier acribicamain. Tar il minim dubi po ella quintar cun il sustegn dalla secretaria communala. Ja. Wenn er den Betrag gebraucht hätte für seinen Lebensunterhalt, dann wäre das nicht gut gewesen. Weißt, Ja. Dann wären seine finanziellen Verhältnisse nicht geordnet gewesen. Aber so für Einkäufe ist es aus meiner Sicht in Ordnung. Okay, bis später. Tschüss. Die tun das einmal so ausdrücken und sagen, die müssen sich bis auf die Unterhosen abziehen. Also, es, ja. Wenn man von der Gemeinde dann die Aufforderung bekommt, hinzugehen, die Vorbereitung ist grausig, ja, weil man weiß nicht, was einem da widerfährt. Am besten man nimmt ein Lexikon über die Schweiz und lernt es auswendig. Ja. Haben wir nichts. Ja, vielleicht noch schnell, weil das habt ihr auch gesehen, das Vorbereitungspapier. Ja. Dass er da vor über 5 Jahren eine Übertretung begangen hat, Buß von 200 Franken. Und das Amt für Migration hat eben da bei den negativen Akten Ja angestrichen. Und darum habe ich es da aufgeführt, aber es ist nicht relevant und es ist nur eine Übertretung. Guten Abend. Grüezi. Avant tschintg onns è sia figlia crudada atras. Ella madema sala avant las mademas autoritads. Lisa ha bandunà la Svizra. Andreas era stà enavos sulet. So, Herr Luther, schon ganz ein prominenter Name. He? Ja. 500-jährig oder noch älter, nehme ich an. Ja. Jetzt sind Sie da vor der Einbürgerungsbehörde. Sie wollen ja Schweizer werden. Es läuft so, dass ich dann Fragen stelle. Annina Hermann faceva part del gremi che sta present all'audiziun da Lisa, ma ella ha refusà da discurrer davart questa episoda. Sie haben die C-Bewilligung. Mit der C-Bewilligung können Sie hier in der Schweiz bleiben. Sie haben Alles, was wir eigentlich auch haben, ausser dass sie nicht können stimmen Ja. und wählen. Was hat Sie bewogen, Schweizer zu werden? Ja, man lebt hier und möchte irgendwie auch am Entscheidungsprozess mit teilnehmen. Und das hat man nun ohne Stimmberechtigung, hat man das eben halt nicht. Ja. Fühlen Sie sich da in der Gemeinde, fühlen Sie sich da daheim integriert? Ja. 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 Und wie äußert sich das? Haben Sie Kontakt also mit dem Umfeld? Ja, auch mein Vermieter, mit dem habe ich sehr, sehr guten Kontakt. Wir gehen zusammen wandern, wir grillen zusammen, waren auch schon zusammen in Urlaub und Gut, jetzt kommen wir ein bisschen zu einem anderen Thema. Können Sie uns zwei Bäche sagen in der Gemeinde Freienbach? Zwei was? Bäche. Bäche. Kleine. Bäche. Ina vegn buc en dumonda per Annina Hermann da s'exprimer en tudestg da scrittira. Per ella sto in candidat chapir tudestg svizzer per esser integrà. Doch, genau. Und dann haben wir noch. Prego. Ci mettiamo a nostro agio, eh? Non siamo qua per fare esami, non siamo qua per fare domande trabocchetto, non siamo qua per fare i cattivi o gli esaminatori. Siamo qua per incontrarci perché noi siamo consiglieri comunali e facciamo parte di 13 onns suenter che David ha bandunà l'Eritrea ed è arrivà sco fugitiv en Svizra, cumenza per el e sia figlia Ermela finalmain l'audiziun. Sch'els survegnan il dretg da burgais svizzer, vegn a semussar en ina mes'ura. E quindi in questo breve incontro vogliamo focalizzarci sulla vostra conoscenza del territorio, a tutte e due. Ok, prima volta grazie mille, grazie a tutti. Io sono Mengisteab David, vengo dall'Eritrea, qua in Ticino quasi 12 anni. E qua in Ticino ho fatto tutto, ho cambiato mia vita perché ho imparato come apprendista, come piastrellista. Ma dopo, quando lavoro piastrellista con Gheri, ho fatto un problema di allergico della colle, non riesco a continuare le mie professionale e cambiato altro qualificato come venditore a Media Market Grancia. Oggi cosa sta facendo? No, fino adesso è ancora a Media Market. Ah, perfetto, continua, sì. Sì. Mia moglie studia come gerente di ristorante alberghi, lavora anche come interprete in tutto in Ticino. Sì. Continua, sì. Per David resta la situaziun finanziala ina sfida. Ses contract provisoric da rescolaziun va bainprest a fin e ses patrun n'ha anc garantì nagut ad el. El na po betg sustegnair fitg sia famiglia. Ticino, avvocati, tutto l'ospedale. Vi sono criteri di integrazione che sono dati dalla legge. Uno è l'integrazione economica, quindi una persona deve essere in grado di mantenersi con i propri mezzi. È sposato qua in Ticino, due miei figli nati qua in Lugano, vanno a giocare calcio anche a Lugano Rapi, tutte e due. Lei segue i suoi figli al calcio? Va quando fanno le partite? Quando sabato, domenica vado io, quando vado a lavoro la mia moglie va. Nel suo tempo libero frequenta la comunità luganese, vive la vita Sì, della città di Lugano? Sì, io quando c'è festa di musica, qua, e quando c'è carnevale, esco anche in giro miei figli qua a Lugano. D'accordo. Sempre, quando c'è il tempo. Immaginiamoci che ci sono dei candidati che non conoscono nemmeno il nome del parco, in questo caso il Parco Ciani di Lugano, non conoscono nemmeno il nome del fiume Cassarate, che è quello che attraversa la città. Diritto di voto, no? Partecipare. Entant che l'audiziun da David e sia figlia continuescha a Lugano, ha il stress puspè cumenzà per la famiglia Corona Cardoso che viva ella pitschna vischnanca grischuna. Els han passà da curt la part decisiva da l'audiziun, n'han però anc adina betg survegnì ina risposta. 26 anni che sono in Engadina, più o meno, provando un po' tutti i ristoranti e poi leggendo anche libri sulle tradizioni culinari. Capuns. Paolo spera che la cumissiun tegna quint da tut sias enconuschientschas. El po strusch spetgar da savair, sch'el e sia famiglia survegnan il dretg da burgais svizzer. Un duro percorso, però è stato ne valsa la pena. Tradiziunale mangia sta mus. Das sind ein paar schwierige Fragen, aber ich finde es schon wichtig, dass wenn du schon einen Pass willst haben oder einen bekommen von einem anderen Land, dass du auch integriert bist und Interesse hast. Also nicht einfach nicht. Also ed es schon gia gust da forsa avair l'unica roba cha ad avair gust d'avair quist quist test. Cha lura sche eir clapess il Schweizer Pass lura d'he dit quist haja merito perche cha d'he fat d'he trenò bain, d'he imprains bain. Guten Morgen, Irene. Al mument stat Chiara davant in ulteriur pass impurtant. Ella sto bainprest decider tge via professiunala ch'ella vul ir. Ses lieu da praticum n'è nagina casualitad. Papi, qualsiasi cosa non fa senza. Cun 15 onns discurra Chiara gia currentamain quatter linguas. In profil ideal en questa regiun che viva da turissem. Eu vuless savair uschè dit che che vuless fer zieva la scoula per üna lehrstelle, che che nu sainza precis sche vuless fer qualchosa cun cun Gastgewerbe u qualchosa cun tourismus, che ho ün po in da che fer. Ma ed eir vis bgeras robas, also es po fer bgeras robas cun las linguas. 2013. Und das ist viel schöner, mit Namen zu arbeiten, als mit Zahlen. Ja, das ist keine Nummer. Ja, ich bin Zimmer 112. Nein, Sie sind der Herr Meier, sage ich dann. So, kommen Sie mit. In pèr tschient meters davent da l'Engadinerhof en la chasa communala discutan Thomas Walter e sia cumissiun davart la sort da la famiglia Corona Cardoso. Gut, gibt es sonst noch Fragen, Bemerkungen zu denen? Heute geht es um eine Einbürgerung von der Familie Corona. Ist euch ja bekannt. Ihr habt die Dossier vorgängig können einsehen. Wir haben uns getroffen. L'audiziun ha mo ina pitschna delegaziun fatg, quai per betg starmentar als candidats. Ma la decisiun finala prenda oz l'entira cumissiun. Leandro, eure Eindrücke? Ja, es ist effektiv so, wie man sie wahrnimmt auch im Dorf. Sie sind sehr gut vorbereitet gewesen eigentlich auf das Gespräch. Sie haben zwar nicht alle Fragen können beantworten, aber sie haben nachher noch selber sich Fragen gestellt und haben dann da ergänzt und wieder aufgepunktet. Ich glaube, das ist wirklich eine Familie, die man mit gutem Gewissen aufnehmen kann. Auch das Mädchen, die ist aufgestellt und man sieht auch, es ist eine intakte Familie. Es ist, die haben es schön miteinander und sie sind mit Pontresina verbunden. Ich denke, sie haben das verdient, wenn wir da Ja sagen. Ja, also es gibt für uns überhaupt keine Einwände. Im Gegenteil, das sind sehr schaffige Leute, also wir wissen ja, was die beiden ja machen. Aber für uns war der Fall klar gewesen, die tun wir einbürgern, weil es gibt gar keinen Grund, die nicht einzubürgern. Also wenn wir die nicht einbürgern, wer denn? Also die reden die Sprache da, die sind bestens integriert, die haben alle Voraussetzungen erfüllen die. Und dann ist das Gespräch eine gewisse Proforma-Sache. Sind wir dafür? Gut. Gegenstimmen wollen wir nicht zählen. Ja, dann tun wir die Urkunden unterschreiben und den ganzen Schriftverkehr. Quest dretg da burgais communal è mo in emprim pass. Els candidats ston anc survegnir il dretg da burgais chantunal e lura al federal. Quests trais elements dovri per daventar in Svizzer cumplain. Entaifer ils mirs del Palazzo Civico a Lugano è oz Ermela vidlunder. La nova lescha permetta d'invidar all'audiziun candidats a partir da 12 onns. Possiamo? Affrontiamo un breve colloquio. Cosa fai tu come scuola? Io vado alle scuole medie di Viganello. Sì. Ho quest'anno appena terminato la terza media. E... Già arrivato il libretto? Sì. Tutti sei? No, 6 no, ma rispetto all'anno scorso, l'anno scorso avevo tanti 4, quest'anno ho tutto 4,5 e 5 perché mi sono impegnata di più. E... Mia madre fa, mi raccomando non avere ansia e non far figure e mi fa tipo rimani te stessa, non devi dire niente che sia che non lo pensi. E difatti io quando sono andata lì ho detto tutto quello che pensavo e ho risposto sinceramente. I tuoi sogni quali sono? Il mio sogno è, cioè, diventare una cantante, però quest'anno mi sono concentrata anche più sulla fase di architettura, perché da grande mi piacerebbe diventare anche un architetto. Sai in Ticino se c'è qualche eccellenza nell'architettura? Ci hanno dato un libretto con alcune scuole, queste cose, e finora ne ho, ho solo, mi sono solo... Però una delle più famose scuole di architettura? C'è una, se non sbaglio, di Mendrisio. Bravissima, l'Accademia di Architettura. Esatto. Non ho preparato niente, sono andata così, sono entrata, ho risposto alle domande, finito. Io non andato a scuola obbligatorio qua in Ticino, ma la ha fatto lo sa la geografia, storia, economia. Per me è facile, lei risponde a tutto, ma per me è un po' difficile, per quello io ho studiato tantissimo. La cumissiun da Lugano è ina da las pli grondas en Svizra. Ella è orientada fermamain a la dretga e vegn presidiada dad in deputà da la Lega. La cumissiun representa las forzas politicas da la citad. David vul far frunt a las 13 persunas. Drei Seen im Kanton Schweiz. Der Sihlsee, Wägitaler See, Lauerzer See. Genau. Gut, zwei typische Schweizer Musikinstrumente. Andreas n'ha nagina idea tge che las autoritads han preparà per el. Freienbach ha elavurà in catalog cun 120 dumondas. Anina Hermann ha tschernì 80. Zählt ja nicht dazu Kuhglocke, würde ich sagen. Ja. Ihr seid doch sicher schon an der Länderkapelle gewesen. Ja, da gibt's alles Mögliche. Also zum Beispiel? Die haben Blasinstrumente, die haben... Gut. Schweizer Örgeli zum Beispiel. Was für Schweizer Örgeli. Also, Harmonika kleine. Quetschkommode. Quetschkommode, ja, Ja, gut. Quetschkommode. Die wichtigsten Fragen sind sicher einmal die über die Gemeinde. Zu wissen, wo ein Bewerber wohnt, was die Zeiten sind, was die Brüche sind, geografisch weiss, wo er ist. Dann hätten wir gerne drei Arbeitgeber in der Gemeinde Freienbach. EW Höfe. Dann ist noch gegenüber von uns ist zum Beispiel auch noch Pflanz Gartenarchitektur. Ja, wie heisst das denn? Kein Garten. Sie können auch grössere sagen. Wir haben ja auch grosse Firmen hier. Größere Firmen. Baufirmen oder... Oh ja. Oder dort, wo sie gehen, posten. Ach so, ja. Denner, Hyundai Autowerkstatt, Ja, ja. Tankstelle, Ja. Gut, hä? Friseursalon. Ja, ja, ist gut. Und Post und. Gut, ja. Gut, dann die nächste Frage. Wir haben Gemeinderäte. Können Sie uns drei Namen aufsagen? Der Herr Landwirt. Linert. Ja. Der Stauffacher. Genau. Wie viele Gemeinderäte haben wir denn in der Sieben. Gemeinde? Sieben, genau. Wer wählt die? Die stimmberechtigte Bevölkerung. Ja. Dann kennen Sie Museen im Kanton Schweiz? Man weiß nicht, was auf ihn zukommt und kann bloß hoffen, dass man nicht versagt. Ja? Prüfungsangst kommt dann schon und es ist furchtbar eigentlich. Museen. Jetzt im Im ganzen Kanton. Ganzen Kanton? Ja. Oh ja. Ah, es ist ganz ein wichtiges in der Schweiz. Es ist ganz ein wichtiges Dokument dort für die Schweiz. Das Bundesbriefmuseum. Bundesbriefmuseum. Sind Sie schon mal gewesen? Nee. Noch nie. Können Sie es mal anschauen? Ja, Sehr das interessant, ja. Andreas sa senta pli e pli sulet davant als sis commissaris. A Lugano se schlargia il champ dallas dumondas. Lei segue un po' l'attività politica che c'è in Ticino, che c'è a Lugano, che c'è in Svizzera? Per il momento non seguito tanto la politica. Io leggo il giornale, mi piace di più il popolo svizzero quando decide qualcosa. Per me si sente il cuore questo, perché nel mio paese non c'è così, decide solo il governo. Sa questo palazzo cosa rappresenta per la città di Lugano? Dove ci troviamo adesso? Come si chiama questo palazzo e cosa viene fatto all'interno di queste mura? Questo palazzo, Palazzo di Civica mi sembra. Bravissimo, no? Palazzo Civico, sì. Ma qua troviamo due parti, Consiglio comunale e municipio. Grazie. Io lascio la parola ai miei colleghi e alle mie colleghe, per prima l'onorevole Caldelari. Buonasera, io ho una domanda per il papà, una mia curiosità. Come mai ha scelto di venire in Ticino e non magari in Italia o proprio in Ticino? Perché è una scelta non così... Quando andiamo a scuola in Eritrea, tutti sappiamo Ginevra perché è la città del mondo. Allora quando io partito dall'Eritrea, già arrivo a Ginevra, vado in Ginevra io. E come mai Lugano e non Ginevra? Non scegliamo noi, perché quando entriamo il chiasso loro mandano qua a Lugano, tanti vanno in Zurigo, tanti vanno in Ginevra, allora per quello io rimasto. Ma è andato poi, è già stato a visitare Ginevra? Sì, sì, è andato due volte, una volta da solo, una volta con mia figlia è andato. Ti è piaciuta? Sì. Meglio Lugano o meglio Ginevra? Lugano. Grazie. La commissaria para d'avair emblidà ch'in fugitiv na po betg tscherner insatge cura ch'el dumonda per asil. L'apparat administrativ decida per el. Las dumondas vegnan pli cumplichadas. Ha detto che le piace la Svizzera perché in Svizzera decide il popolo. In che modo decide il popolo in Svizzera? In che forma? Come fa il popolo a decidere? Fa il referendum, fai decide sì o no. Perché quando arriva una legge, ad esempio quando arriva qualcosa, inizia qualcosa da governo, dal municipio e tutto, la popolo decide sì, seguiamo questo o no. Ci sono altre forme per decidere in Svizzera. Lei dice, se non si è d'accordo con una proposta del governo, ha detto si decide sì o no. C'è un altro punto di partenza per il popolo per decidere in Svizzera, oltre a questa struttura. E sche la lescha prescriva che l'audiziun nu daja betg repeter l'examen chantunal, fan tscherts commissaris tge ch'els volan. David vegn malsegir. Io sempre partito due, quando non sbaglio, due cose, non è solo una. Una è se non siamo d'accordo con qualcosa, ma in Svizzera c'è anche la possibilità, come cittadini, di... No, noi anche decidiamo qualcosa. Di proporre, di proporre, sì, proporre la domanda anche al governo. E come si chiama questo? Aspetta. Referendum? L'altro, iniziativa. Iniziativa popolare. Iniziativa popolare. Ogni membro della commissione può fare delle domande, però un principio base è che non si può chiedere ai candidati alla naturalizzazione più di quanto il cittadino medio conosce. Iniziativa, referendum sono già dei concetti considerati complicati e generalmente non rientrano nelle domande classiche che vengono fatte ai candidati. Ancora una domanda. In famiglia che lingua parlate? A casa italiano, tante volte anche tigrigno. Lei parla anche altre lingue? Io? Sì. Sì, parlo amarico, parlo inglese e anche un po' parlo arabo. Ok, grazie. Prego. Tu con i tuoi fratelli parli? Io parlo la maggior parte delle volte italiano. In italiano, grazie. Colleghe e colleghi, abbiamo altre domande? Se non è il caso, vi ringraziamo. Una buona serata a tutti e tanti auguri per la scuola allora. Buona estate. Per me è un po' una forza Ermila con me, perché per me è più tranquillo, perché è mia figlia vicino a me, non lo so per Ermila, ma per me è importante. Vabbè. Il palazzo civico, io te l'ho detto. Chi è quella genia? Se io non l'avrei cercato, io ti ho detto che ti facevano sta domanda e tu mi hai risposto, allora grazie a me, grazie a me, tu ce l'hai fatta papà. Per David n'èsi anc betg temp da selegrar. La chaussa è memia impurtanta. I vegn ad ir ditg fin che la decisiun arriva. A Freienbach emprova Andreas da rispunder alla tschuncontanovavla dumonda. Wissen Sie den Unterschied zwischen einer Kommission und einer Behörde? In der Kommission wird beraten und die Behörde ist ausführend. Ja. Wie sieht das Wappen aus von der Gemeinde Freienbach? En il chantun Sviz pon las autoritads tscherner, sch'ellas vulan testar il candidat en l'audiziun u sch'ellas vulan ch'el fetschia l'examen chantunal. Freienbach pretenda omadus. Gut, dann hätten wir gerne fünf Bundesräte. Namen. Diese Namen. Hm? Ja, Name ist mein Eben. Gräuel. Der ehemalige ja, Verteidigung war. Das war so eine schlimme Erfahrung für mich, ja. Das ist ja nur eine wichtige Sache, Bundesräte. Wie hießen die Bundesräte? Verdammt nochmal, wie hießen die Bundesräte? Es war weg. Es war wie ein schwarzes Loch, ja. Und die Befragung hört ja deswegen nicht auf, die geht ja weiter. Gemeinde Freienbach besteht aus fünf Ortschaften. Wie heißen die? Und wer ist denn die Legislative auf der Stufe Gemeinde? Können Sie uns vielleicht sagen, was das passive und das aktive Wahlrecht ist? Abstimmungsthemen auf Bundesebene. Dann haben wir zwei traditionelle, typische Schweizer Sportarten. Die anderen Fragen, die dann gekommen sind, ich habe ja noch nicht mal mitgekriegt, dass ich die beantwortet habe, weil ich hab immer noch daran, wenn man dann nicht mal die Bundesräte weiß, wie soll man dann da irgendwie eingebürgert werden, ja? Die Hilflosigkeit, ja? Habe ich so viele Prüfungen gehabt, ja? Dass ich so Blackout hatte, kannte ich gar nicht von mir. Also ich gönn's keinem. Wer wählt den Ständerat im Kanton Schwyz? Nein, bei der Anhörung da geht es eben nicht um Leben und Tod. Das Volk. Ja, ist schon wie eine Prüfung. Eine Prüfung bestehe ich oder ich bestehe sie nicht. Was verstehen Sie unter Gewaltentrennung? Gewalttrennung. Ja, jetzt ist es aus. Jetzt. Quai è ina dumonda da memia per Andreas. Sco sia figlia avant tschintg onns perda el il fil davant als commissaris. Das ist etwas, was sie in der DDR nicht hatten. Trennung Gewaltentrennung. zwischen Juris, Juris Exekutive, Ja. Juris, Heisst ja. Jurist und Legislative. Suenter tschunquanta minutas e passa 80 dumondas è l'audiziun a fin. Anc mai ha il pass svizzer parì dad esser uschè lunsch davent. Also, dann wäre ich fertig. Dann, Frau Fehr tut Ihnen jetzt noch sagen, wie es weitergeht. Die Einbürgerungsbehörde wird jetzt entscheiden, ob sie eingebürgert werden oder nicht. Und der Entscheid ergeht via Beschluss, also sie kommen dann einen Beschluss über. Gut, danke, dass Sie gekommen sind. Ja, danke auch. Ja, danke. Ade. Ja, jedenfalls. Wünsche ich noch einen schönen Abend. Danke, Adieu. Ich habe so viele Fragen nicht beantwortet. Ja. Ich habe ja mehr mit mir selber gehadert als mit der Kommission oder so. Ja. Ich hatte ja das von meiner Tochter noch in Erinnerung, ja, dass eben die der Meinung sind, ja, hat sie nicht richtig vorbereitet und ist durchgefallen. Es war schon sehr, sehr, sehr makabre Erfahrung. Suenter plirs mais da spetga dapi l'entschatta dalla procedura arriva finalmein la posta. Anna n'ha betg pudì far auter che cuchegiar. Ella ha però svelt puspè collà la cuverta per betg ruinar la surpraisa. Papa. Chi apre? Io. Vuoi aprire te? Sì. Dai. Non so. C'è pianino perché è importante. Forse è importante, chi lo sa. Ah. Io. Quello di papà. Divertis papi. Aspetta, questo. Te che l'emozione. Sei contento? Sei contento? Te che l'emozione. Eh? Dai. Mit Entschied des Bürgerrates von Pontresina hat Chiara Corona das Bürgerrecht der Gemeinde Pontresina erworben. Schön. Also wirklich, es ist, das Ziel ist erreicht worden. Ja, fehlt noch ein paar Schritte, aber Ja, schön, ja. schön. Also wirklich, Das meiste ist schon vorbei. Der grosse Teil, glaube ich, ist schon vorbei jetzt. Ja. No, guarda mamma, metto in plastificato dentro il coso, dentro poi con scritto cose più importanti. Wir fühlen uns schon akzeptiert, da, das auf jeden Fall, aber das ist gerade die Top, der Hit. Also das heisst für die Gemeinde Pontresina, wir sind auch wichtig, oder? È qualcosa di più nella, nel, mio, nel, mio, nel, mio, nel mio essere. Mi sento svizzera. Oh, ne valsa la pena. Sì, bien. Al cinema. Non lo so, quando domenica, in agosto, grande festa nazionale, che io festeggio sempre ogni anno. E vado in giro tutto, guarda come le altre gente, vado a festeggiare come loro, come amici e tutto, come famiglia. En il Tessin po David finalmein sedeliberar dal squitsch. El ha gist survegnì la risposta positiva dalla citad. Quando è entrato in Svizzera voglio festeggiare anche io un agosto, perché io abito qua, lavoro qua e tutta la mia vita qua. Allora anche per me è festa di nazionale, non solo per il passaporto dopo, oh io sono svizzero, allora vado a festeggiare un agosto. Per me è sempre una festa importante. Ecco, come vuole? Maionese, ketchup? Per me maionese. Maionese e ketchup. Quei è la stata dellas bunas novas per David. El ha finalmein survegnì in contract fix da ses patrun. E con la festa con le foche lì mi piace tantissimo. Aspetto ogni anno. Guarda tutto, arriva grande temporale. Allora quando c'è temporale non si può con questo piove. El nord del Gotthard è l'optimissem svanì. Andreas spetga anc adina sin ina risposta suenter sia audiziun. Hab kein gutes Gefühl. Und weil ich noch von anderen Kollegen, mit denen ich zusammen Schulung gemacht habe, gehört habe, da glaube ich nicht, dass es geklappt hat. Hier sind auch, sein Sohn ist durchgefallen, er ist durchgefallen, dürfen das im Ende nächsten Jahres nochmal wiederholen. Ich habe schon einmal angetan und nochmal, nee, das ist mir dann, wo ich sage, nee. Ich weiß ja nicht, was man sich vorbereiten soll. Und da jedes Mal, weiß ich was, 2500 Franken zu bezahlen, da sage ich mir, nee, dafür gehe ich nicht arbeiten. Weiß ich nicht, da kann ich auch Roulette spielen gehen. Man muss ja nicht betteln. Ich hatte auch mit meiner Tochter darüber geredet und habe gesagt, dass ich es dann nicht nochmal probiere. Und ich sage mir, sind sie eben der Meinung, die wollen mich nicht und dann wollen sie mich eben halt nicht. Und ich brauche mich ja nicht irgendwo aufdrängen. Pir durant sia atgna audiziun ha Andreas realisà per propi tge che sia figlia ha fatg tras. Ja, na, ich habe mich bei ihr entschuldigt, dass ich ihr das angetan habe, dass ich gesagt habe, sie soll das unbedingt machen. So wie sie da, also für einen jungen Menschen, wenn der so auseinandergenommen wird, ist es, glaube ich, noch schlimmer als für jemanden, der schon lange noch auf der Welt ist und vieles mitgekriegt hat und vieles erlebt hat. Aber für so einen jungen Menschen ist das ja nun richtig furchtbar. Com'è? Bene, bene. A posto. I miei figli nati qua sentono come svizzeri. Quando chiedo tu sei eritreo o svizzero dicono così così, io metà svizzero metà eritreo perché non sapevano anche dov'è Eritrea, perché non è andati fino adesso in Eritrea. Cun il pass en vista para l'Eritrea in zichel main lontana. David spera dapi 13 onns da puspè vesair ses bab ed el pudair preschentar ses uffants. Mal aufmachen. Brauch Brille, kann ich gar nicht lesen. Ui. Das ist Wahnsinn. Wahnsinn. Der Bürgerrechtsbewerber erfüllt die im Gesetz vorgesehenen Einbürgerungsvoraussetzungen. Andreas Luther wird das Bürgerrecht der Gemeinde Freienbach erteilt. Wow. Ich hatte ein total negatives Gefühl. Gegen den Beschluss kann Beschwerde erhoben werden. Wenn man das kriegt, dann schickt man doch keine Beschwerde mehr ein. Ich freue mich wahnsinnig, ja. Sollen wir gleich mal weiterschicken? Hallo Lisa, ich habe gerade Bescheid gekriegt. La buna nova vul el raquintar sco emprim a sia figlia. Das Bürgerrecht der Gemeinde Freienbach erteilt. Ja, da können wir heute Abend anstoßen. Ich habe gerade Mama auch geschickt. Ich bin total happy und stehe total neben mir. Ja, vor allem, wenn man überlegt, wo man herkommt. Ja, vor 30 Jahren war Mauerfall. Ja. Vorher hätte man noch nicht mal irgendwo dran gedacht, irgendwo mal in der Schweiz arbeiten zu gehen, geschweige denn Schweizer Staatsbürger werden zu können. Ja. Und habe ich gerade geguckt. Ah ja, jetzt lädt das Handy auf. Hätte mir eigentlich klar sein sollen, dass es ausgeschaltet ist als Stromer, wenn das Ding nicht leuchtet, ja. Bin noch ein bisschen neben mir, ja. Ja, jetzt hast du es geschafft. Jetzt bist du Schweizer. Ne, erstmal bin ich, ja, doch, Schweizer, ja. Oder, ich muss mich noch mal genau, ist noch ein bisschen zu neu für mich. Ich habe jetzt das Bürgerrecht. Prost, mein Schatz. Prost, Papa. Auf dich. Auf dich, danke, danke. Ach. Ich hab dich lieb. Ich dich auch, mein Schatz. Herzlichen Glückwunsch nochmal. Dankeschön, danke. Tschüss. Tschüss. Ist Wahnsinn. Ach, ja. Das kann man ja nicht fassen. Per David e ses uffants è il dretg da burgais manaivel, e cun el la fin dal status difficil da fugitiv. Els miran cun optimissem egl avegnir. Io vivo per loro, per il futuro loro. I miei figli vanno avanti a scuola, volevano studiare e volevano andare avanti. Il mio futuro è quello. Io penso adesso per loro. El mars 2020 ha la crisa dal coronavirus paralisà l'entira societad. Las administraziuns èn natiralmain er stadas pertuchadas. Dapertut èn las proceduras vegnidas frenadas u interruttas. Dapertut, auter che l'Engiadin'Ota, nua che tschertins èn gist anc passads tras. Eh sì, perché sono tutti ispidi, vero? Che eleganza, Paulin. Poi di giuro. Hätten Sie gerne Quittig? Ja, gerne, ja. Gut, danke schön. Können Sie gerade Platz nehmen, Kabine? Suenter 30 onns en Svizra è quest di per ils Corona Cardoso la fin d'in lung percurs. Sie auch noch unterschreiben. Dann fange ich da. So, cosa proviamo? Cosa proviamo? Il passaporto svizzero è il, la ciliegina sulla torta. Mamma è nervosa. Sì, oddio. Fino al 2030, ciao. Cavolo. Sì? Sì, 10 anni. Mhm.